Sinlum kaw na Hpyen Yen mung shawa ni gaw shim lum ai ginsum n lu gaw gap la ai majaw, myit tsang nga ai lam na chye lu ai. Ndai Hpyen Yen mung shawa ni gaw lai wa sai March ta kaw na hpyen majan hpe hkrit tsang let, Nmawk Sinlum Sasana Bawda Wang de koi yen shang wa ai ni rai nna, nga shara ginsum ni n lu gaw gap la shi ai majaw, jawng ma ni a yup len ni hkan majaw nna she nga ra ai re. Hpyen yen ginsum gaw gap ya lu na matu, ginra karum ningtum uhpung hpawng ni hpe san jahkrup da ai lam nga ai rai tim, galaw ya lu ai lam n nga ai re hte, shara mi hta yawng jawm majaw nna sha nga nga yang, yawng hpang de Hpyen Yen ni a hkamja lam ahtu hkra wa na hpe myit tsang ai lam lit nga ai salang langai tsun ai. Bawda ginra len dai hkan e woi nga hte sha gaw rai nga ai. Na ya ginsum dai karum jaw ai uhpung uhpawng ni nga yang gaw, nna nang hte nga nna dabang ni hpang mawk ginra yu ai, dai ni mung hpa laman gaw, dai rai timung, sadap ai yak sam ai gaw hpa masai n jaw ai hku nga. Na ya du hkra, aya shata manga hku ngu na dai hku len kaw sha jawm htingti nga, ma ni gaw dabang masha ni sumra mi hti yang gaw, bai myit ru wa hku yang, gaw bai jawm yup rang lang bai nga, ya jawm gaw, hti ni mung hti hte shi gaw bai, hti re hku gaw rai nga, mhti taw nga hkra re gaw nga, agup sa, ram ram hti dan ni hkan yawng kadai kadai nta lung gaw, loi mi htam sa na, na myit ya gaw, anhte ndai nta mung n lu, Bawda len kaw hta majoi jawm htingti nga ai hku sha naw re ai. Lai wa sai shata laman, du hkra ladaw hta hkan nna, Hpyen Yen ni a machyi makaw byin hkrum ai lam ni law law nga wa ai rai tim, machyi makaw byin ai ni hpe mung, tsi rung tsi jaw gawk woi sa ai lam, tsi gawn lajang ai lam hpe mung, atsawm n lu galaw ya ai nga nna mung matut tsun ai. Sinlum Sasana Bawda Wang de koi yen shang wa ai Hpyen Yen ni gaw, htinggaw 67 jan, masha marai 319 nga ai rai nna, dabang kata lai wa sai Jun lai shata kawn, karum ningtum n du ai majaw, malu masha mung, yak hkak dut dang ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai.